Anak gadih kini ko, anak gadih durako banyak nampak dek etek. Ndak amuah mandanga kecek urang tuo lah. Disuruah kuliah, cari karajo. Dek nyo indak, dek nyo ro. Aku pengen baralek, cari laki, agar bahagia. Eh, karampang baruak dek kau. Kecek serok balakang itu dek kau tah. Baranak kau bisuak, nyo tingga ne kau tu mah. Lai jaleh dek. Sabana maloyo etek mancaliak parangai anak zaman kini ko. Ndak tahu malu saketek alah jo doh. Panggilannyo di tampek umum, ko ayah lah, bunda, ke sini lah. Maleh mah. Eh, ciriak jauah urang dah lampang kapalo ang tu ko. Aduh, dek malu ang ko doh. Barubah lah. Gadih kini ko penampilan tu nomor satu dek nyo tu mah. Ko pensil alis lah, pelembab lah, pemutih lah. Nan inyo indak jo bantuak urang doh tu. Aku takut nanti nggak ada jodoh. Eh, siampa dek kau. Muko kau urus di dalam bakarak-karak sadoalah ne. Elok salah parangai kau tu banyak. Yo, sabana mangka kalang etek dek anak gadih kini ko, ha. Tujuan iduik e baa laki-laki suko jo inyo se tu. Ha, tu, manggaya, malala, pai shopping. Itu se padok iduik e cieknyo, ndak ado nan lain doh. Kok nyo tolong ne, urang gaek di rumah mamasak gaek ka rancak dah. Buliah pandai lo inyo mamasak. Tapi inyo ka balaki keceknyo, tapi ndak pandai masak, malah namuah urang. Alah, mah di rumah se lah lai baraja masak, buliah capek kau dapek lah. Gadih kini ko sabana ilia nampak dek etek, banyak nan pakak. Sanang bana mandanga kato-kato rian gombal tu dari nan laki-laki tu nyo. Jaleh nyo kanai kicuah. Aku tak bisa hidup tanpamu. Mati se lah kalau makan lah cinta tu, kau kunyah-kunyah cinta tu. Kok salamat kalau cinta tu, bae bana lah garunda. Anak gadih kini ko prioritas iduik e diet ka diet tu. Batahan-tahan makan tu kuruih badan dek nyo, bantuak tonggak listrik lah badan tu dek nyo. Nan keceknyo mah, aku takut nanti nggak ada yang mau. Eh, ulah lidir kau itu lo kapikian ka ndak ado laki-laki tu nyo nanti. Nan jaleh awak tu sehat leleh kau makan salah sadoalah ne. Beko se sakik kau baru manyasa kau. Caliak etek ko ha. Nak bujang kini ko cumaik parangai nampak dek etek. Ndak pernah jago pagi nampak lah. Malam tu bagadang karajo tu. Nonton bola lah, kok nongkrong lah, tibo siang beko lalok. Makan, tacirik. Anak nak tahu untuang bantuak itu tu, ro. Nyo mintak pitih ka awak kan. Awak nyo kicuah se. Nyo pai bacek cewek lah habih pitih dek nyo. Rancak ndak bi awak ni gadang lah. Nak gadih kini ko sabana gatah, malam tah jam bara lalok, manalepon se karajo tu bagadang se. Beko bachatting cowok kan, "Abang, adek kangen, telepon dong, boring." Eh, tampireh kandiak kau, nak tahu untuang baa kau ko. Ka gatah awak jadi urang ko. Anak zaman kini ko pulang sikolah, pulang kuliah, indak ado langsuang pulang tu, singgah di kafe tu mah nongkrong-nongkrong. "Abang, tolong tiramisu." Ongeh lo kaya mau duduak di kafe, gai pitih ndak ado tu. Akhir bulan sibuk mintak pitih, kadang gai ado utang, barang ko pulang sikolah tu. Anak bujang kini ko tahu untuang, dak karajo di rumah, kangkang-kangkang, lok lalok malam bagadang tu, tiok sabanta mintak pitih tu. "Mama, tolong beliin HP." Dan hampeang ko tahu untuang barang ko. Manyasai dek manggadang, rancak anak ular gadang paduang lai.